The tori for today be say, he run set. No be small, I no gree, I no gree for church dey happen. Imagine say you be landlord. You and your tenant don dey owe you for the past 5 years. You no fit pay house rent. Say things no dey go. As a good landlord, you understand. You agree. You even dey support am sef based on how he dey explain his struggle. Una dey church today. Na im time for donation reach. Your tenants come go donate 1 million naira for your presence. To be sincere, from the bottom of your heart, I no wan make you lie. Tell me, if na you be this landlord, you see transfer successful 1 million from your tenant wey dey owe you for the past 5 years, wey say no get shishi, wetin you go do? I no wan explain wetin happen for church because fire dey come out. But I wan make you truly, from the bottom of your heart, make you share with us your experience. If na you dey for this shoe, wetin you go do? No forget to share this video. Drop your opinion for comment section because e run set.